Мен етпеден қайнап өмір қазаны, тынышлықта жеген наның мазалы. Астана жақ той тұманның базары, бұнда елге құяш күліп қарасар, елге, тыныш елге той тамаша жарасар. Ассаламу алейкум, әзіз достар, құрметті алыстан жақындан келген туысқалар, жасылпелер, жаскішілер, қанымлар, әмірзалар, қош көпсілер, қадемдеріңізге қасанат. Үш күн, үш түннен берім нәкей мұсайыплар шаңырағында үлкен қуаныштың ұлы тойдың куәсі болып жатырмыз. Асқараға ләззет апа келін түсіріп, үлкен қуанышқа бөленіп, жоғарыда айтқанымыздай, үш күннен бері даңғырлатып, той беріп жатырды. Беріп жатқан тойлар тойлар боласын, жастар бақытлы болсын дейміз. Міне, әзіз достар, Құда қаласа бір 15 күннен кейін, 20 күннен кейін Шасару пасты, бәхар пастам жақыласып ядыпты, осында әжайып күллерді, әжайып сәнелерді, осында қуаншыларда, тойларда дейдар көрсіп атырмыз. Әр дайым тойларда, шәксіет қуаншыларда көрсе біргейміз. Ағайлер, енді сізлерді көп күтірмейміз. Бүгінгі бақылы кешеміздің бақыты елер болған ғозал келін кейлеріміз. Юрат пенен Үмидана, бәршеміз орларымыздан тұрып, шапалақты қатты-қатты ұрып, жүздер үсті мұна ескі тәрекпе қырай бұрып, келін кеулерді той төріне. Мұрат етеміз, достар! Мархамат! Мақпал шау, ғозал қызларының мұна кей. Солар мұны бір керекке. Айқай шу қайда! Үшін әлбилер, екі жастың табыстатған жүрегін. Жастық жалын асыл арман ақниет, бақыт сыйлап осын өтті гүлдерін. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Жасыл байлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайық бибелейік, бибелейік. Шарықтасын шатты күндер, шатты күндер. Қатаны болашаққа өмірге Текті бүгін ортамызға отауын Қуаныш пен шаттық орта көмілге Тойламаққа келді бүгін көп қауым Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер Шашы байла шат күліңдер, шат күліңдер Ән салайық би білейік, би білейік Шарықтасын шатты күндер, шатты күндер Рахмет, саламат болғырай. Дұман болып көтті бен, әбілі мүкеттіне. Рахмет, мені Марал Ажапамызға рахмет. Сөп, келін кеулеріміздің әжайып болып кіріп келуіне, әжайып таяқларды көрген мінекі қасында інілеріміз бар, оларға да рахмет. Күлді жүсі екі ақты сыңсы бәрін тарасады, дүнияда әмі нәрсе өз жүпті мені жарасады дейді әзірі. Сол айтқанда бір-біріне жарасып тұрған бақты жүплігіміз, Юрат пенен Үмидаға жәре бір мәртебе, тол шапалақлар болсын, достар! Шөті шапалақтың олшы мәні шоққа дедім я, бүгін. Сілер жаңа Ләззет апаң коллектив меді, Ләззет апа келін түрген естіңіз бе? Сол той болып қырыңыз, сол шапалақ орам екен деп тойды. Әй, рахмет, рахмет, салават болыңлар. Әзілер, мінекі келін кеулерімізді тойымыздың төріне алдырдық. Енді бүгінгі кешемізді, тойымызды басамыз керек. Басамыз үшін әлбетте үсі егжастың ата-аналарын жасыл күлдерді ортамызға шақырымыз келіп бірді. Себебі айтадығы жақсы ата болғын келсе егерде, атаңды құрметлі көтер көкілерге, жақсы ана болмақ екен ниетің, анаңды құрметлі бөлі ізетке дейді. Ата-аналарымыз, асқар тауларымыз алдымызды әмеше аман болсын, дүния тұрғанша тұрсын дейміз. Сол үшін де әзім ортамызға соларды шақырып, бүгінгі тойымыздың сауын кесіп берулерін ұлтымас ете жақпыз. Енді мен ортаға мына Юраттың үлкен атасы бар Қалмырзағаны ортамызға шақыра жақпан Қалмырзаға келін, одан кейін үлкен апасы Сәлі епа келсін.
Қожахмет ағамыз келсін, Жеңіс Бике апамыз. Қожахмет ағамыз келсін, Жеңіс Бике апамыз келсін. Айтаман. Сәлем апа, бәрін жазып қойыппын. Одан кейін Қазақстаннан келіп отқан Зернеш апамыз ам келсін. Және де Қазақстаннан келіп отқан, Алматыдан келіп отқан Қуанышбай ағамыз келсін, жасын көріміз. Һәм тойдың иесі Асқараға ләззет басыларын біргелікте келесіз. Құда тәрептен, Үмеде тәрептен мінекі главный құдағайымыз Илмира құдағайдың басшылығында үлкен әжесі мінекі Кенжегүл апамыз, Зинат құдамыз, үлкен апасы мінекі Үмеданың, Ұлбике апамызды, Мұрат ағамызды, Әзима апамызды, Латипа апаларымызды ортамызға шақырамыз. Солардың шәхсілікілерімен, ақфатияларымен бүгінгі тойымыздың тұсауын кесеміз. Келін аты шыққан жасыл көлдер ата-аналар. Музыка қойылмай біз, әрі қойынып бұты білдің сілер, е? Рахмет. Неқті, шайға асымалайық. На, Ләззет апаның ам Қазақстаннан келіп отқан ағалары бар екен, жаңа артыларын айтып еді, я, нашып кетті қо. Ләззет апа айтшы беріңші, Қазақстаннан келген ағаларыңыздың аты кім еді? Сәкен аға, Аңзат аға, сілерді келін, келіп, сол тойдың басында бастап берін. Хам Хажы апамыз бар, алтын апам еді. Хажы апамыз, алтын апа сізде келін. Келін. Сәкен аға, Аңзат аға, Хажы апамыз, алтын апа сіздер ам келін. Ойнат бірақ, я? Қонағына құшақ жайған ақ жарқынай. Өмір жүргін бес күн жалған өткін шыбір ақ жауындай. Той думан мен асқақтасын нардан қынай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамын ай. Дүбір-дүбір той тойлатқан думандатып. Ал түрлердік бе? Кәделі ақ. Хәмме кеп болды ма? Құдағайлар сілер тәмеңіз келіп болдың сой, я? Аты шыққан жан жасыл көлдер. Жа, Хажы апа кем еді ме? Кеме кем беген, яқшы. Келіп қаса, оғарам сөз нөбетін береміз. Тойымыздың қадырдан қонақлары, міне бүгінгі тойымыздың иелері, осы екі жастың ата-аналары, һәм жасыл күлілері, осы кісілер болады. Сіздерге зейнетін жайып атқан, сіздерге дастархан жайып атқан тойымыздың иелеріне қолларыңыз бос болса, бір шапалағып болсаңыз болады, достар. Рахмет. Енді, құрметті меймандар, сіздерден бір өтініш бар. Қазір міне Аллаға мың қатлы шүкір, міне жасыл көлдеріміз баршылық. Қазір һәрмесі тілек айтады. Сол тілек айтып отқан уақытта сәл тынышылықты сақлап, қолдан келгенше екі ауыра сөзді қойып, епі кесе қасық білкі рюмкілерден кітей столдың үстіне қойып, қойып тұрайық. Себебі мына тойдың басында бір тілек болады, қалғаны мына арнаулы камералар менен, арнаулы микрофондар менен ұстоларыңызға барып, со интервью ретінде алып шығады. Сол үшін тойдың басындағы ең айтылатын тілектерді бір диққатпенен, құрмет ізетпенен естіп отырайық ағайлар, өтінішсілерден. Одан кейін және бір өтініш бар, әр қайсы тілек айтып болғаннан кейін мен сұрап ала бермей ақ, өздеріңіз біліп, қошеметтеп, шапалақ ұрып, қолдап қуаттап отырсаңыз, төбеміз көкке жетер еді ағайындар. Сол үшін өтініш, тойды жақсылап атқарайық, тойды жақсы өткізуге һәммеміз біргелікті атсалысайық. Тойдың қайтып өтуі тек ортада тұрып басқарып тұрған бізге де байланысы бір 20-30% бар шығар, қалған 60-70% жақсы өту сіздердің қолыңызда. Сол үшін тойды жақсы өткізейік. Келістік пе ағайындар? Келіскен болсақ бір дуылдатып қол шапалақ ұрып жіберейік. Бүгінгі тойға келген серьез адамдар келген бе дедім бе? Серьез болып отыратын.
Асқараға оң болсын тойларыңыз. Міне, Асқарағаның тойына кеп 3 күннен бер тойлап отырмыз. Аллаға мың қатты шүкір. Енді қазір тілек нәубетін Асқараға берейін десем, Асқараға айтып отырдық, алдында жасыл күлдерім бар. Бұлардан атлап кете алмаймын, жасыл күлдерім басап берсін дейді. Сол үшін мен бірінші сөз нәубетін Юраттың үлкен атасы кеше Марал Ажапамыз айтып еді. Осы Мусайплар әулетінің президенті Қалмырза ағамыздың жақсы тілектерімен, ақ баталарымен бүгінгі тойымызды салған кезіміз. Қалмырзаға оң болсын тойлар. Мархамат. Әдіне құрметті тойшы қауым, бүгін Асқар әніміздің, ләззет келініміздің шаңырағында бір үлкен қуаныш. Құдайым сол қуаныштарыңыз ұзағынан болсын, Асқар, ләззет. Балдарымыз алдымызда бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Өздерден өніп өсіп, қызығы, қызметі екі жағымызға тең дей бұйырсын. Бүгінгі қуаныш тойларыңыз тойғыласын. Балдарымыз бақытты болсын. Рахмет, рахмет. Қалмырза ағамыз Мусайплар әулетінің президенті жақсы тілектерін білдірді. Оны мен шапалақ ұрып отқан бір адам жоқ. Рахмет. Бүгінгі тойдағы ең позитив қонақлар, қайсы толды? Ең актив қонақлар қайсы толды? Ай, молодцы, бар екенсіз. Құдағайлар қайда, құдағайлар? Ой, молодцы. Айтып отырмын ғой, бұлар бәрі шеттен әртіс қыздар бұлар деген көз тимесін ана. Рахмет. Сіз патешке беріп тұрың. Біз өзімізбен өзіміз болып қалдық. Өзіңізбен өзіңіз болып қалмаң, бір-бір қатынасып тұрайық, сөйлесіп. Қалмырзаға тілектеріңіз қабыл болсын. Міне, жақсы тілектерін білдірген үшін ажайып сауға сәлемдер тапсырып отырды. Одан кейінгі жасыл көңіліміз Сәлия апам шығар, иә? Сәлия апа, кел. Мына кешеде айтып едім, мына ләззет апаның қасында басшылық етіп чистиді, чистиға резеңкіні резеңке бөлісіп жүрген сол Сәлия апа. Сол үшін сізге рахмет, Сәлия апа, марқамат тілектеріңіз. Ал мінекей бауырым, туысқаным, мына Асқар бүгінгі арман еткен ниетіне жетіп жатыр, ұзағына жетсін, өмір жасы ұзақ болсын балдардың, тіккен отауы биік болсын, керегесі кең болсын, іші шашулы болсын. Құдайым сол Шортанбай ел атында алдыңғы қожалықтың бірі болып жетілсе берсін, дендері сау болсын, аузынан ағы кетпесін, басынан бағы кетпесін, дәулетті перзент болсын. Мына баламыз сендерге бір ұлысты бала болсын, келін бір салихалы келін болсын бізге. Құдайым осылардың қызығын қызықтап жүре берейік. Рахмет, рахмет. Сәлия апамыз, ана жарымыз жақсы тілектерін білдірді. Сәлия апа бұрында бір тамады-самады болған жоқсыз ба? Сөйлегеніңіз шақмақтың тасында көз тимесін. Мош жерде сөйлеп тұрсыз. Ал мына және де тілектерімізді жалғастырамыз. Осы туысқанымның тойы, бауырымның тойы деп мінекей Юрат баламның тойын тойлап қайтайын деп, Қазақстаннан, Алматыдан ат терлетіп, ат шаптырып, небір қырларды, дарияларды асып келіп отқан Юраттың үлкен атасы, Асқар ағаның жігіт ағасы, Қуаныш бай ағаның жақсы тілектерін естиміз. Қуаныш бай аға, қош келіпсіз туған жерге, атажұртқа. Мінекей бүгін кешке жиналып отырған қойшы қауым, ассалаумағалейкум. Мінекей біздің әулетімізде ең қуанышты күн, мінекей Юрат баламыз өзінің отауын тігіп, біздің әулетіміз дауам етіп жатыр. Сол қатты қуаныштымын мен, бауырым мінекей қуанып жатыр. Сол екі жас бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, керегесі кең, үйі кең болсын. Сол не армандаса, арманның барлығына жете берсін. Сол біздің Шортанбайдың бір ел атында бір белгілі семья болып жетілсе берсін. Мына құда-құдағайларға да оң болсын. Со сіздерге де минет қызметі екі жаққа теңдей болсын. Со не армандаса арманына жете берсін. Рахмет, рахмет. Қуаныш байға жақсы тілектерін білдіріп отырды. Қуаныш байға мың Қазақстанда болған менен бәрі өзіміздің қарылпақша сөйлеп тұрған екенсіз. Тіл елес отырсын деген рахмет. Қайда жүрсің, сам аман жүрің, әр дайым осы ата жұртқа келсеңіз, тойға, тамашаларға келе білгенсіз Қуаныш байға. Аман болың. Және де жасыл гүлдеріміздің тілектерін жалғастыра жақпыз. Енді
Мұраттың дайылары, нағаштары мінекі Қазақстаннан келіп, со аттерлетіп келіп отырыпты. Өзі біздің мұсылманшылықты, әсіресе Қазақ қарақалпақ халқында ер жігіт дайысына, нағашына сойды дейді. Сол айтқандай мінекі Мұраттың дайысы, нағашысы Сәкенаға. Сәкенаға қош келіпсіз. Сіздер ам Қазақстаннан келген жоқсыз ба? Қош келіпсіз, мархамат тілекілер. Мына Асқар Ләззат, мына бір балдарын екеуі отырып та, мына құдалар, құдағайлар сіздерге құтты болсын. Мына балдар екі жаққа адал қызмет етсін. Дендері сау болсын, қатарына алды болсын, алдына қойған мақсаттарына жете берсін. Мына келіп отқан халыққа рахмет айтамын, жұмысты уақыттарыңды бөліп келіп, тойымызға ортақ болғансыңдар. Сол бәріміздің осындай тойға қуанышқа жеткізе берсін. Келсек жақсы күнге тойға келе берейік. Рахмет, рахмет Сәкен аға, тілектеріңіз қабыл болсын. Ер жігіт дайысынан нағашына сойды деп бекер айтқан жоқ па? Мына біздің юрашының түр түсілері мына Сәкен аға сіздерге кетпеді негізі, азмаз келеді сіздерге. Сол нағыз дайылары сондай дайыларына ұсынған жігіт деген анаке. Ал құтлы болсын анаке. Ой, нағыз қырдың қазағы болды Сәкен аға, құтлы болсын. Үлкен қарлыққа жеткерсін. Рахмет. Мына бір келісі бар бек, әр қайсыларға айтып болғаннан кейін бір шапалақ ұрып береміз, қошеметтейміз деп. Енді оны ұмытып кеттік қой енді. Қошеметтеп қояйық достар. Қазақстаннан келіп отқан туысқанларымыз, дайларымыз, жақсы тілектерін білдіріп жатырмыз ба? Қуаныш аға, Сәкен аға Қазақстанда тұрсындай ма? Шапалақ ұрмай отыра бере ме тойда? Сіздерде ұрады негізі иә? Білмеймін, біздерде бізде де ұрады. Бүгін шоудың онша ұрынғырамай отырып шапалақ. Рахмет. Рахмет. Тілектерімді жалғастырайық. Мына енді құда тараптан, құдағайлар тараптан жазылған күндер бар, солардың тілектерін естіп жатырмыз. Мен бірінші сөз нәубетін құдағай тараптан мына Үмиданың үлкен әжесі Эльмира құдағайдың мамасы Кенжегүл апамнан бастай жатқан. Дұрыс емес пе? Сол үшін мінекей Кенжегүл апам айтады, осы Үмида қызым баяғы 5 жасына толған кезде маған қосқа айтып бермеді дейді. Қауіп қатерден сақтайды, сыртымыздан бақылайды, тек бізлерді жақлайды. Кемпір апам, кемпір апам, сөйлесе сөзі жақсы, қараса көзі жақсы, әлпайым өзі жақсы, анамның анасы бар деп мінекей осы қызым маған тақмақ айтып беретін еді. Аллаға мың қатыла шүкір, бүгін мінекей бақ тойының куәсі болып отырмын деп Кенжегүл апамның қуанышы қойнына сыймай отырды. Рахмет тілектеріңіз. Бүгін құрметті қонақтар, менің мына балам менің қызымның бақыт тойына хәмме жиналып жатыр екенсіз. Құдайым екі жас бақытлы болсын, өздерінің өніп өссін, ата анасының алдында мейірімді перзент болсын, соның қызықларын екі жақ кеңіне көріп жүре берсін. Папасының көре алмай кеткен қызықларын туған туысқаны, мамасы, мына ағайын туысқандар хәммесі көре берсін. Мына келген ағайын туысқандарға, құда құдағайларға, қоңсыларына хәммесіне рахмет айтамын. Хәммесінің семьясына бақыт тілеймін, денсаулықтары бекем болсын, осындай жақсы күндерге хәммен жеткере берсін. Және бір мәртебе бақытлы болсын екеуі. Құдайым хәмме уақытта солардың қызығын көріп біздерім жүре берейік. Рахмет. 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 Кенжегүл апа, нешеге келдің? 70-ке. Түпілім-түпілім, көз сүймесін. Енді жасын сұраса айта берме, көз сүйіп қалады. 70-ін шылман деп жүре бер. 70-ін шылман дей бер. Рахмет. Қошеметтеп қоямыз достар. Ей, рахмет. Өзіңізге жақын болмаса шапалақ ұрмай, өзіңізге жақынлау шапалақ ұрып өтіңіз сіздер, иә? Қошеметтеп қояйық, қошеметтеп қояйық. Кенжегүл апамыздың жасын берсін, жолын берсін. Және де ары қарай жалғастырамыз. Одан кейінгі жасыл көріміз Ұлбек апа шығар, иә, ал жаспасам. Қайсыңыз, Азим апа ма, Ұлбек апа ма? Ұлбек ападан естейік. Себебі көпшілік шәкірттердің ұстазы, біздердің ұстазымыз Ұлбек апа, мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті жамаат. Міне, қош келіпсіз бүгінгі менің қызым Үмиданың тойына. Бісмилла рахман рахим. Я Құдай құлым дегейсең, Мұхаммед Аллах салақ үмметін дегейсең, Адам Сапруллах зүриятын дегейсең, шариярлар достым дегейсең, Ибрахим Калюллах милетім дегейсең, Имам Азам маскабында дегейсең, Қожа Ахмет Яссауи сілсіламда дегейсең, Хақтан инаят еткейсең, пайғамбардан шапаат еткейсең, ерелерден үммет еткейсең, әулиелерден карамат еткейсең, жортқанда жолың боғай, қыдырата жолдасың боғай, қырық шілтер ғайбір елдер жылауыңда боғай, не тілесең тілегіңді Алла бер.
сіздерге делдеріңіз сау болғай, өмірлеріңіз ұзақ болғай, мәртебелеріңіз бәлен болғай. Бәледен, бәтерден, қауіптен, қатерден, көзге көрінер көрінбес бәлелерден аман болғайсыз. Қызым Үмида, күйеу балам Юлад, екеуіңіздің құрып отырған шаңырағыңыз Құдайым биік болғай, өздеріңізден өніп өскейсіз, түбіңіз бір шақаңыз мың болғай, Құдайым папаңыздың көре алмай қалған қызығын мамаң Елмира көргей туған туысқалары менен. Құдайым осы бүгінгі бақыт тойыңыз құтты болғай және бір мәртебе. Рахмет, Ұлбек апа, рахмет. Қошеметлеп қоямыз, Ұлбек апамыз. Тілектерімізді жалғастыра берейік, мен басқа меймандар естіп отырды. Сол үшін мен Ұлбек апа тілектерін естіп, одан кейінгі жасыл көріміз Азим апам шығар. Иә, Азим апа, қош келіпсіз, тойлар оң болсын, рахмет. Құралыға да айтама, қайсыңыз айтасыз? Айта ғой. Ассаламу алейкум, құрметлі той меймандары. Бүгін мінекей бауырым Қуанышбай менен келінім Үлмираның шаңырағында, құдағайларымыз Асқар менен Ләззеттің шаңырағында үлкен той болып жатыр. Екі жақтың да арманлары іске асып, арман еткен қыздарының ұлдарының тойларын көріп, ел халықпенен бірге өткеріп жатыр. Қосылып жатқан жастарымыз бақытты болсын, өссін, өнсін, қатарының алды болсын, денелері сау болсын, қызметтері екі жаққа тең болсын. Бақытты болсын. Рада, мерам сол мен, Азиман, мен күйеуім, мен ұстаған қосылама, Құдайым сол айтқан тілектерім бәрі қабыл болсын. Міне бүгін Үлмираның мінекей бүгін қызларының несі құтты болсын, Құдайым тойлары құтты болсын. Оң болсын деймсі, амурса шаңырақтарында амалыққа, жақсы күндерге келейік. Құдайым Үлмира, Құдайым сол қызларың бақыты болсын, біздерім солардың бір шерігі болып, қапталыңызда жүрейік дейді. Әй, рахмет. Рахмет, құралаға тілегіңіз қабыл болсын. Әзима өмірлік жолдасының тілегіне қосыламан дейді, сөзіне қосыламан дейді. Сол Әзима апамның тілегіне сөзіне шықпа, айтқан қылып жүре бер апамның болды. Ал одан кейінгі жасыл көріміз Құда тәріптен аңсатпай қамеді. Зинатаға шығар, одан кейін жасыл көріміз. Зинатаға қош келіпсіз, мархамат тілектеріңіз. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Міне менің жиенім мына биік шаңырақ құрып отырған деген Құдайым сол шаңырағы биік болсын. Мына күйеу баламен бірге бір үлкен шаңырақ құрып, елімізге, халқымызға бір белгілі шаңырақ болсын, бір ел танығандай. Мына Асқар аға бәріңіз оң болсын. Жаңағы бағана айтып жатырсыз, қызым дейміз деп. Сол ұлыңыз екеу болып, екі болып, қызлы ұлы болып жатырсыз, оң бола берсін. Ауа, үйлерімізде осындай тойлары бола берсін. Құдалығымыз мың жылдық, одан да артық қаттаса бергейміз. Әмбелер үзінде тойлар болсын, осындай тойларда жақсы күндерді ұшыраса берейік. Рахмет. Зинат ағамыз, құдамыз жақсы тілектерін білдірді. Енді одан кейін Латипа апа, сізді мен бір жерде көрген деймін ай. Театрда көрдім бе, телевизорда көрдім бе, бір әртіс қыздарға ұқсайды екенсіз. Мархамат тілектеріңіз. Құрметті тойшы қауым, дайымына құдағайларына дастырхан жайып той беріп жатыр екен мына менің бауырымның қызы Үмида, құдайым көзмоншағы Елмира менен Қуанышымның, құдайым сол екеуінің ұзатып жатыр екен, құдайым тойы құтты болсын. Мына құдағайдың үйінде күнімен төрт күннен бері той болып жатыр, құдайым тойларға ұласын. Осы екі жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, алдымызда аман жүрсін. Осы келіп отқан тойға жиналған қауымға да осындай тойлар несіп етсін. Қыздарын ұзату, келін алу, тойларыңыз құтты болсын, тойдан тойға аласын. Рахмет апа, тілектеріңіз қабыл болсын. Ағайлар, мына тойдың басында тілектер созылып кетті ғой деп айыпқа санама, себебі бұл
отырғандардың һәммесінің орны кіреулі. Бұлар шығып тойдың басында бастап бермесе, жақсылықты айтпаса болмайды, орны бар. Соның үшін айыпқа санамайсыз, кімнің тілегі қабыл болатын бір Алла тала біледі. Соның үшін мына жасыл күлеріміз тілектерін және де жалғастыражақпыз. Бір де ярым енді жасар әсіресе түсінбеуі мүмкін, бұл скучный болып кетті ғой, нәбіле сөз болып көбейіп кетті ғой деп. Бұл тілек, бұны шарт айтмаса болмайды. Соның үшін мына тілектерімізді және де жалғастырамыз. Мына апам жаңа келіп қосылды. Немен жасыл күлдер, ақсақалдар. Екіңіз. Екіңіз келісіп айта қойыңыз онда. Бүгінгі қуаныш бәрімізге ортақ, құтты болсын бәріңізге. Осыны Алла бәрімізге жеткерсін. Асқар ләззат, Құдағай, мына жастар бақытты болсын, өздерінің өзін өнсін, үлкен азамат бақытты жандар болсын. Қуаныштары ұзағынан болсын. Мәкен, қош бол. Не, қош. Ал мына бүгін Асқар менен менің қызым баласын үйлендіріп, ұлы той беріп атыр, той құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Дендер өмірлері ұзын болып, өсін, ұлдың қыздың ата-анасы болсын, Құдайым. Мына күйеу балам Асқардың той тойғыласын. Ендігі жылы Құдайым осындай әлі тойын тойлағаймыз. Барлық ағайын туған туыс құтты болсын. Рахмет, аға, апа, тілектеріңіз қабыл болсын, сіздердің ғам үйлерде осындай тойлар, тамашалар болсын. Мына Қазақстаннан келіп отырған жеңгесі дейтін екен, Зина шапаларға рахмет, кешеден бері қызметте. Асыздаған сізге де рахмет, сіздер ғам екеуіңіз келісіп, басай қойын, тілектерді жалғастыра қойын. Не дейміз, не бүгін дегеш пен күйеу бала тойын құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, міне құдалар, құдағилар, мына төрлерің құтты болсын, салынып отырған алтын көпірлерің құтты болып, сол екі жас бақытты болсын. Міне, ассалаумағалейкум тойшы қауым, Асқар аға той құтты болсын, бақытты болсын балдар, үбірлі шүбірлі болсын, той тойға аласын, той бәрімізге жұғысты болсын осындай той. Рахмет, рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын, сіздер жақта да тойлар болсын, Құдай қаласа. Асқарға келіп кеш берме орталауға. Мына араңызда мына кісіні танитыныңыз бар ма? Деме қарап жіберіңізші. Мына кісіні танитыныңыз бар ма ішіңізде? Танисыз ба? Қайтып танисыз, танығансыз бір білдіре қойың демем ғой, бір қошеметтеп, шапалақтап, шапалақ ұрып. Бүгінгі тойдың иесі ұсысы. Сонша дастарханды жайып, сіздерге зейнетін жайып, құрмет ізет көрсетіп отқан тойымыздың иесі бір жақсылап ду қол шапалақ қайда? Күніменен сәл мына ресторанның іші сәл қараңғылау отырып еді, біздің Асқарға шапкасын шешкеннен кейін сәл жақтылау болды, иә негізі. Асқарға оң болсын тойларыңыз. Не қазір перзентлеріңіз естіп жатырды, мына оператор жігіттер түсіріп жатыр, ертең дискеттан көріп көріп алады, сол үшін тілектеріңізді жалғастыра беріңіз. Марқұм, тойлар оң болсын. Ал мінекей менің ұлым Ират, қызымыз Үмидан ұлы тойына келіп отырған екенсіз. Келгендеріңіз үшін үлкен үлкен рахмет. Мына алыстағы ағайындар, жақындағы ағайындар, мен қуанышқа шерік болып отырсыз. Үлкен үлкен рахмет, көп көп мың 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 рахмет айтамын сіздерге бәріңізге. Асымды қоңыз қоба, ағайын туысқан, құрбы құрдас, жолда жолдасар, бәріңізге көп көп мың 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 рахмет айтамын. Не қылдаймыз, мына тойларымыз тойлары сұқаласын. Мен мына алдыра болатыспыз, Құдайым. Екі жасымыз бақытты болсын. Мен тілегім, екі балам келім бақытты болып, үлкен ұлы қожалық болып, ұлын ұлыға, қызын қияға жеткергенде үлкен қожалық болып, ертең менің орын басуын тілеймін. Неғылдым, тойлар қаласын. Рахмет, рахмет. Асқар ағамыз бүгінгі тойымыздың иесі, әмеңізге қош келіпсіздер деп атырды, әмеңізге рахмет деп атырды. Саламат болыңдар. Қошеметтеп қойсаңыз, қошеметтеп қоярсыз, болмаса өзіңіз білесіз. Ләззат апа қайда? Келінін қабырғалауға кетті ме? Яхшы, біздер онда тілектеріміз жалғасып тұрайық. Әрбір ананың арзу арманы өзінің қызын бақыт тойында ақ лепастарда көру. Осындай жақсы тілектерін естіп отқан бақытты анамыз, главный құдағайымыз Эльмира құдағайдың тілектерін естіп жатырмыз. Эльмира құдағай,
келин. Ортамызга келейк. Элмира Кудагайдын шахс тилектерин эстейбиз. Элмира Кудагай, ортага келин. Мына камера жигиттер аз түшүрүптү, эртең көрүп эсте болот кунакса тилектериңизди. Баркамат тилектериңиз. Құрметлі құдағы-құдағайлар, құрметлі қонақлар, бүгінгі беріп атқан тойларыңыз оң болсын, мына балаларымыз бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, солардың қызықтарын көру әмемізге несіп етсін. Сол балалар бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын, алдымызда аман жүрсін, сол Шортанбай ұлатының ең алдыңғы келіндерінің бірі болсын, бақытты болсын. Рахмет, рахмет. Элмира Худагай жақсы тілектерін білдірді. Ләзет апа келе ала ма екен, келе алмай ма екен, Зүлпия, Халия? Келе алса тілегін естейік, болмаса мына жасыл гүлге рұқсат берейік. Мына келін кеулеріміз әзір орнына келіп отырғаннан кейін есілкі сүлкі сұз боласыз Худа қалесе. Онда Қалмырзаға тойымызды ашық деп жариялайық, иә? Ал ағайлар мына жасыл гүлдер жақсы тілектерін ақпаталарын берді. Осы жасыл гүлдеріміздің ата-аналарымыздың ақ тілектері мен ақпаталары мен бүгінгі тойымызды ашық деп жариялаймыз. Шапалақ ұрсаңыз, ұрып қоярсыз ағайлар. Ләзет апа келе қойыңыз, сол көпшіліктің ішінде сіз де бір екі ауыз тілегіңізді білдіресіз келін күйеулерге, перзенттеріңізге, одан кейін сіздерге рұқсат береміз әзір. Ата-аналарымыздың тілектерінен кейін Мақпал Шау ансамблінің мінекей ғажайып гозал қыздар дайындапты, ғажайып өнерлерін көрсетті. Ләзет апа оң болсын тойларыңыз, мархамат. Міне бүгін балам Юрат пен қызым Умиданың бақытты той болып жатыпты. Балаларым бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Өбірлі шүбірлі болсын. Мына тойға келген ағайындарға да рахмет. Бәріңді үйлеріңе барсап тойға барайық. Рахмет, рахмет. Ләзет апа оң болсын. Насырдене түсірмең жақсы болады аз құдай қаласа. Ана азбасында түтіннен кейін менің миым айлап тұрыпты. Қазір менен күтіп отырмасам екен деп тұрмын. Сол үшін ес салмайды құдай қаласа. Насырдене көтерейік, кешегідей болып жүрсің, мәсіпаржи, кешедегі мошшы болып жүрмең. Кеше қуанғанын көрмедіңіз Ләзет апа. Тап өзі тұрмысқа шыққандай қуанып жүр кеше деген. Сол үшін оң болсын және өрмәртебе. Ал құрметті жасыл көлдер ата-аналар рахмет, тілекіңіз қабыл болсын, әмеңіздің шарақлансы той болсын. Қазірше орнасыға барып отырып тұрың, қазір келін күйеулер орнына келгеннен кейін есілкі сүрінген сөзсіз, одан кейін торшиымыз құдай қаласа. Қыздар нәубетті Мақпал Шау мінекей ансамблінің ансамбльде дұрыс айтып отырмын ба? Ансамбльдің мінекей ғажайып гозал қыздары мінекей өздерінің өнерін көрсетуге даярланып тұрыпты. Ортаны ашамыз, кішкентай балаларымызды қыздарымызға қасымызға алып отырамыз. Мақпал Шауының гозал қыздарының ғажайып ойларын тамашалаймыз. Мархамат.
келеңіздер құтмайда анау тұқан бой жеткен сүйкімді дай ойнеткен талай талай жігіт жүректерін сөйлеткен қыздар солай балдасын жүрек құн қозғасын көрген кезде жігіт Қол шапалақлар болсын достар. Мақпал шаудың гүзал қызлары ажайып өнерлерін көрсетті. Және де ереде тамашалаймыз Құдай қаласа. Және де сасабетімізді дауам еттіреміз. Юраттың коллективі. Тұқым зерттеу институты жамаатының жігіттерінің атынан құттықтаймыз. Жақсы музыкаларды Юраттың коллективінің атынан дауам еттіреміз. Жерде бүгін аспандай, саған мені босқандай, сүйгім келеді сені, жаныңда тек дос болмай. Жерде бүгін аспандай, саған мені босқандай, сүйгім келеді сені, жаныңда тек дос болмай. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Алысларда болсам да, мен қамауда тұрсам да, кел мақсетке өтейік, бір бақытқа жетейік. Алысларда болсам да, мен қамауда тұрсам да, кел мақсетке өтейік, бір бақытқа жетейік. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Жаным о, жаным о, сені сүйдім барым о, сен келіп қиялым, мұхаббат қамалымды. Ben şimdi malam zemmetleyle bakmak dostlarımız devam ettiremiz. Жүрегімді мен сұрайын жаным, жүрегімді мен жалайын жаным, сүйген жаным болайын жаным, сен шақырсаң мен барайын жаным, жүрегімді мен сұрайын жаным, сенсіз махаббат жоқ.
жаным, сен үшін боламын, шоқ-шоқ жалын, сенің көңілім, тоқ-тоқ жаным, бақытымсың сен менің жаным. Yeah.
балқия құпаша билейікші кел бір партия бақытты болуыңа мен гарантия балқия балқия Балқадиша емес Балқия Құдаша билейші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия Балқия Есімім Балқадиша емес Балқия Құдаша билейші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия Балқия Сәсәбетіңіз дауымын түрәміз, жайып паланты есі арамыздан Султанып деген әніміз келіп отықты. Жақсы қостан сірге әнәм етеді. Мархабат. Рахмет, ассаламу алейкум. Бәрші, той мималары, Қазақстанда жүрген жанажан туған туысқалары, Үгінат ағамыздың жанажан әнісі, Арманжанның атынан ажайып сазды сәуетлерімізді, той қырамыздың мималарын арнап әнәм етеміз. Үгінат ағамыздың атынан ажайып қостылар, сазды сәуетлерімізді әнәм етеміз. Her şeyinizde oyun zavuklarına bırak ediniz. Tövbe oraya basalım. Kazakistan'da çıkıyor. Aray tuzkalları. Ünlet ağamız anı. Aşık bulundur kızga. Ol kaldırar perine. Terpesim şulduzga. Жұлдызларда ериді, жүреклерді өртейді, мұхаббаттың азабы, дәрті суға айттейді, айтсам дария тасады. Әй қара көз келбері, азап бермей жаныма, көзіме сен үлгелі. Құшқы қамалына Әй қара көз келбері Азап бермей жаныма Көзіме сен үлгелі Түстім ұшқы қамалына Әрман жаның атынан Үйнат ағамыздың Құрғатар үйлері Ешапсау Маған қия бағып Ақыл есімді алып Көрінбесін кеттім Жүрекке шоқлар салып Мен ұшқында жанып Ақшам ойға талып Сені арманлайман Жұрдызларға бағып Азап бермей жаныма Көзіме сен үлгелі Түстім ұшқы қамалына Әй қара көз келбері Азап бермей жаныма Көзіме сен үлгелі Түстім ұшқы қамалына Ұшамыз! Жаңа да жайып сазды сәуетлерімізді әметіміз сойлар Көл ауласа дұрсын Қазақстанда жүрген бір қатар құлған көз құралары Үнет ағамызды атынан үнелері Арман жаны атынан Мұхаббаттың бағына Қосыласып кірдім мен Сенің өзіңе арна Тынымның
Sanımız Ahmet Rehmusman Kumatenşi Lezzet Abamızın Kolektiğin Dostlarının Hürmetlerine 34. Kolektiğinka Kolektiğin Dostlarının Hürmetlerine Bakmak Kursanımız Ahmet Rehmus Lezzet Abamızın Kolektiğin Dostlarının Hürmetlerine Kavaldı Hayvaldı Hürmetli Kavaldı Kımbattım Süyümün Özümde Şürekte Ortaktın Canlı Mars Moriyanı mümetleyle var kulak Yakalarsam
Kazanını beni atma yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden buldum sahibi o dünya. Sarma erkek diyesim şımarık değişti bu dünya. Çekmiş kaşını gözüne sürme dudaklar kıpkırmızı kırıtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması yok inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ne güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak basbarmah olduk. Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran haberin püskülü belam yakalarsam. Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran haberin püskülü belam yakalarsam. Hey, you got what I want, Sony. Merhabalar şükürlerine merhaba, merhaba. 96'ın şükürlerine merhaba. Bu saniye zahane teriz merhaba. Merhabalar 96'ın şükürlerine merhaba. Bu saniye zahane teriz merhaba. Trying to get a piece, baby. Unless you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Gonna jam on me, hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. That you like. Oh, baby, let me see it. Рахмет. Енді азмас демалып аламыз ағайындар. Хәммен көз болмамызға жайғасып отырып аламыз. Мына поликлиника жаматтың жаңа-жаңа қызып жатыр көз сүймесін ана кім. Ой, ана Раушан деген азапалар деген былай ойнап жүрген ана кім. Нұрбақыт деген азапалар бар ана. Ой, рахмет. Айнұрларды айтпасаң болады ана. Эльмира елтіді енді. Ой, рахмет хәммеңізге.
Гүлмира да ажапамыз барана рахмет. Кыздырды хәммесе. Сөй күне мен кызыл болдыңыз керек сиздер деген. Енді ағайындар және де ажайып гүзал қыздарымыз, яғни Мақпал шоу группасының деген топарының гүзал қыздары сіздерге ажайып өнерлерін көрсетіп, сол үшін кішкентай қыздарды барлатып қасымызға алып отырамыз. Мақпал шоудың қыздарын тамашалаймыз. Сығып қара бүрінді Арғымақтар аузынан дара бүлінді Топырақты төңгеріп тарлан жануар Қайыстырып келеді қара жерінді Әй айқайла, пай-пайла, тумандап той-тойла Шанға бүкті айнала, алда кетті ғайбала Бас-бас басқан шыңды тоқтамай Санжықпай шаршамай дала Дүбірінен дүрлікті ән сарай дала Әне кетіп барады жалға жабысқан үй Желмен бірге жарысып қаршадай бала Әй айқайла, пай-пайла, туманда той-тойла Шанға бүкті айнала, алда кетті ғайбала Бас-бас, басқан шыңды тоқтамай Күйде! Шаңғырар келді Жүлденді албай менің алдынан келді Ошар атқан баланы сақтай көрізін Тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрді Әй айқайла, пай-пайла, тумандады той-тойла Шаңға бүкті айнама, алда кетті ғайбала Бас-бас, басқан шыңды тоқтама Шапалақлар болсын достар. Мақпал шоу группасының ажайып гозал қызлары мынаке өнерлерін көрсетті. Рахмет қыздарымызға да. Қар дайым еліміздің халқымыздың даңқын дүниеге таңдадығын ажайып группа болғай құдан қалесе. Ава. Енді ағайлар айыпқа саламайсыз әзір мұны өмейді Өзіне келейін деп тұтпы дейді, бізді құр тұрғашы нерде игра өткізе бірі жақпыз. Құрдан құрым нерде ойнай бергенден болмайды дейді. Мұна қолымдағы сумкіні көріп тұрсыз ба, ішінің бәрі подаркі. Бұл подаркіні кімге береміз? Тойды қыздырған, тойда актив болған мейманларымызға береміз. Сол үшін тойда актив боламыз. Нерде бір ауыз сөзшіктен есет, ана сөзшіктен бір өнекіп беш. Ана жоға сіз жұмсағамыз ұят болуы келді. Мына жастар болады ма? Рахмет. Садаған көтейін. Талай батарқы бар екен ал ішінде. Ал, ағайлар активтесеміз, жоғарда айтқанымыздай, ана сауғаларды мен құрдан құрып бермеймін, һәм меніңізді дыққатыз бермен қаратыңызды өтініш етемен, себебі әзір мен логикалық сұрау бере жақтан, сол логикалық сұрауға кім жуап берсе, батарқы береміз. Тайымыз ба? Әмі дұққатыз бірмен қыратасыз. Алфабеттегі ең кейінгі әріп. Кім біледі? Алфабеттегі ең кейінгі әріп. Алфабеттегі ең кейінгі әріп. Құдашалар беттен тыңлайшы, құдашалар беттен, құдағайлар беттен. Кім қандай? Я, я. Өзің я. Кім біледі? Та. Шамалақ болсын. Ләрәм қан, ләрәм қан. Алфабеттегі ең кейінгі әріп. Құбылады әлбетті. Логикалық сұрау деп атылмаң ғой. Бұрақ ішінен Діларамға мұш үй подарқы бірінші.
Şimdi salat palat salıp oral bacağı taksim edip çürgün gözü kalsa bir şey bilsen yakışma. Şapalak basın. Şapalak basın rahmet. Tak, şimdi sorumuz. Dünyadaki en ülken kazan. Dünyadaki en ülken kazan. Kim bilet? Nakız kesik. En ülken kazan. As kazan. Malası rahmet. Gel sağa vereyim. Gel sağa vereyim. Tak. Nan. Yen şapalak kalk koyun. Rahmet. Так, кейінгі сұрау, кейінгі сұрау. Машын оңға поворот қылғанда қайсы баланы айланбайды? Машын оңға поворот қылғанда қайсы баланы айланбайды? Запаскы балы. Ой, молодсың. Ақыр тауды мына қыз. Кешіш. Сау көрейін, кел. Мынау. Сіздер құдағайсыз, құдашасыз көкелеу соға берейін сізге. Шапалақ болсын достар. Енді бір ең сұрау, бір сұрау берейін, сонымен басқа шартты бөтеміз құда қаласа. Так. Адам не шегенде жылайды? Адам не шегенде жылайды? Не дейсе қанат? Не шегенде жылайды? Пияз. Отырып, мұндай емес. Кім айтады? Қандай? Бұрыш? Өзің бұрыш. Бұрыш емес. Наргиз айта ма. Таяқ жегенде. Ай, молодцы. Таяқ жегенде жылайды адам. Наргиз ағаңға қол шапалақтар болсын достар. Қолыңға ілген дедім ал. Наргизге қол шапалақтар болсын достар. Так. Тойда енді активтесеміз. Тойды жақсы өтуіне үлес қосаман деп жүрегінде оты бар жігіттерді бір жігіт керек болып тұр. Мына юраттың жораларының ішінде болсын, інділерінің ішінде болсын, құда балалардың ішінде болсын, кім болса да шаққан позитивный еш нәрседен қайтпайды ғой. Алпамыз кел. Кел. Алпамыз. Кел. Шықсын мәртеше былай. Ай, рахмет. Алпамыз. Қош келдің. Алпамыз атың кім? Алпамыз. Рахмет. Алпамызға қол шапалақ болсын достар. Енді жаңа жоғарыда айтқанымыздай, осы тойды жақсы өткізуіне, өтуіне, мына Юрат пен Үмиданың тойының жақсы өтуіне үлес қосаман дейді мен қыздардан болса. Бір қыз келіңіз. Кім бар? Құдашалардың ішінде. О, молодцы. Әшке не жазып отырсың? Бісмілла. И плюс у дейді. Уәддей. Юрат, Үмида, бақты болын дейді. Ой, молодцы. Біліп тұрған ғой, енді өтірген сұрап отырған. Так, атыңыз кім? Назира. Назира, қош келіпсіз. Кім боласыз тойханаға? Үмиданың ағайыңыз ма? Рахмет. Құдаша қыз. Назира, апам сізден енді мен таныған, мен басқалар танымауым мүмкін. Кім боласыз? Нағыпсыз бұл жерде бір өзіңіз таныстырып жіберіңіз. Юраттың жоралары, зияпатлас жорасы. Рахмет. Бұлай болады. Алпамыз, Назира, енді әзір жағдайды көріп тұрсыз. Үмейдеған сәл мазас болын құрамай қалды. Әзір тәуір болса келіп отырады орында. Соға шеген міне әзір оператор жігіттен мысалы түсіріп алдық. Ертең құдай қаласа тойдың видео шыққан кезде көреді. Кім қайтып қатынасты, кім жақсы ойнады, кім жаман ойнады. Сол үшін алпамыз, Назира, ойнаймыз. Кім жақсы ойнайды, халық көріп отырды, халық жюри, халық төреші. Осылардың қошемет шапалақтарымен анықтап аламыз. Сол үшін сәл орталауға кел, телефонларды лақтыр. Телефонларды бер. Алпамыз кел. Домалақтың ішінде ойнайшы, как раз мош жиіп отырған екен. Алпамыз дайынбыз ба? Жеңе аламыз ба? Жеңеміз. Молодцы. Назира, жеңе аламыз ба? Жеңдіреміз. Молодцы. Мынау еш нәрседен қайтпайды екен. Дайынбыз ғой. Шер музыканы. Кетті. Группа поддержка! Алпамыз! Назира бас! Алпамыз, молодец! Назира, хама! Drop the bass. Stop,
Стоп. Алпамыз! Назира! Қайсы? Коллективпен сонда ешкім болып бәрін. Қайсы жақсы ойнады? Назира! Алпамыз! Асқарадан сонда еш, Асқарға сен айтшы. Қайсы жақсы ойнады? Қыз ба, бала ма? Екеуі де жақсы ойнады. Қойш! Біреуін айтсайшы біреуін. Қақтан келді сен қыз? Ағайын емесің бе? Өмейден болсаң, өмейден ағайын болсаң айтпайсың ғой сен. Шарас қайсы жақсы ойнады? Апамыз. Негізі маған Назираның ойнағанын ұнап еді, бірақ Апамыз жақсы ойнады. Назира, ашқыны өлтіргенің кезі бірақ, да? Қаса оған алас, сіз қосасам сізбен, рахмет, өкпелемейіз. Рахмет, Назира ханға. Так. Алпамызды жең аламан, алпамызды қадат бастайман деген қыздарда кім бар? Кім бар? Ысыр-ысыр жебір батырға артынан. Келін, жаңа подарқынды бердің ба ең? Бісімілі, бісімілі, мұның дүйегі жүрмі ол? Танысыр өзінді кім? Атым Ақсынгүл. Нағып жүрсен берді? Ираттың класының қызыман, Үмейдан Ажапасыман. Маладес, ең жақлама. Анекей, нағызыны позитивный қыз. Ақсынгүл, жаңа ойнаған көрдің ғой, нормальный ойнайды екен, негізі жеңе аласың ба? Ала. Жеңемен дейді. Алпамыз ешкім әрекет керегі жоқ, қан жетілмен болып, иә. Ақсынгүл таймыз ба? Алпамыз таймыз ба? Бірақ музыкаға жауап бере алмаймын, ана балалар біледі. Жиі музыканы. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club trying to have some fun. It's gonna spoil. You know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. You want about this guy? Shit, make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire. Yeah. To hit you motherfuckers up. And this is why I'm hot. So much ass, oh my god. I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance for fun. Hey, yo, Mr. DJ. Рахмет. Үйінің үші сөйтіп ойнайтын біле ме? Ала дейді. Рахмет. Так, мен сол қол жағымдағы Юраттың жан жұрасы Алпамыз қалай ойнады? Оң қол жағында Ақсынгүл қалай ойнады? Алпамыз, жораларын қасына қосыла қол. Рахмет, Алпамыз. Ақсынгүл, ілтимас етіп еді ғой, подарқын беріп кетейінші. Я, бұл басқа подарға алатын еді ғой негізі. Яқшы, беріп қоя бір, екі подарға аласың. Яқшы. Алпамызға шапалақ болсын. Мұши ойнады, рахмет ана, жорасын тойын қыздырды. Так, Ақсынгүлді жең аламан дейтін жігіттерден кім бар? Ой, молодцы, Айбек, братышка. Айбек, атың кім деп сұрамай қойған яқшы. Так, кім боласыз, өзіңіз таныстырың? Юраттың жорасы. Юраттың жорасы Айбек. Бір-біріңіз танисыз ғой, иә? Болды. Әйтеу төбелесіп қалмаңдар. Айбек таймыз ба? Ақсынгүл таймыз ба? Апасы не ойлайды екенсің? Мына балалар қорқып бастады уже. Жиі музыканы. Кеттік. Нұрбол Батышка! Айбек! Ақсынгүл Манаси! Just follow the beat. Give it a look. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Strip club, don't forget one. Get you get drunk, get fucked, get sucked, get wasted. Shit, wasted, plastic. Get a new trip, hit the bathroom, sink, come on.
shoe clean, got a routine going, still got a few chunks on them shoestrings showing. I was dehydrated to the beat, vibrated, I was revived as soon as this bitch gyrated them hips and lift them lips, and that was it. I had to get Nate Dogg to sing some shoes. Shake that ass for me, shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me, shake that ass for me, oh girl, shake that ass for me. Рахмет, рахмет. Екеуіңіздің негіз атамның басы бір апарып қайту керек негіз сіздерді. Я рас мына жаман ғой бұлардың ойнау деген түпілім көз тимесін. Жақын арада той болмады ма деген, я? Так, так. О, сол қол жағымдағы Юраттың жырасы. Айбек қалай ойнады? Ақсүгіл қалай ойнады? Айбек! Ақсүгіл! Рахмет, рахмет, Айбек, рахмет. Мүшін ойнап еді негіз. Ма Ақсүгіл шеттен қырып келатыр ал. Так, жа кім бір баланы көрсет? Қайсы бала? Кел. Мектеп бітірдің бе? Жоқ. Жақсы, ойнай берейік енді. Қыз бала болғанда мектеп жасында болса ойнатпайды екен, баланың зияны жоқ. Так, атың кім? Шарафат. Шарафат үйлендің бе? Жоқ. Шарапат, не жүрсің? Қандай ағайсың бе қа? Құтан жатарып. Рахмет. Шарапат, мынау жаңа ойлаған көрдің ғой апасы. Аяп отырмайды ал. Жиғыламыз ба? Аз-маз абайланғырап былай былай неғыл яқшы? Жиыр музыканы, кеттік. Ал кластастар қайда! А, Шарапат! Бұл мен тоққа сұқпан аша деп қорып кеттім ғой. Тоққа сұқпан атқандай болып қалды. Ана ауғасы жібермеді. Шарапат мынандай қалып ойнайтын үйінің ішілері ағайын туысқандар біле ме? Біледі, біледі. Тұқылам көрсе емес. Мынау жақсы ойнайды екен. Так, аз мен сауғам қолыма алып алайын. Сауғам қолыма алып алайын. Так, құда баламыз Шарапат қалай ойнады? Ақсүгіл қалай ойнады? Шарапат! Ақсүгіл! Шоты екеуі тең болып тұрып па, бірақ Ақсүгіл терлеп бастады, уже макияждары астынан еріп бастады десе. Сол үшін Ақсүгіл сіз азмас демалып алың. Мына Шарапатқа мүмкіндік берейік. Рахмет, Ақсүгілге қоса балақ беріңіз. Құлап қойыңыз мынекей. Себебі үш жігітті құлатты ол. Так, кім бар қыздардан? Мына Шарапатпен ойнайман, Шарапатты жеңіламан дейтін қыздардан кім бар? Малика кесейші. Ай, сен бұны майырып қойсың ау бірақ ол. Кім бар қыздардан? Шаққан, позитивный. Қойды қыздырады ғой. Не жүйелі шықпайды? Мына коллективтің ішінде қыздар бар ма? Кім, кім? Жібер, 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 әкел, әкел. Кел. Кел, ғой, кел, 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 кел. Бол, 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 бол. Аты кім ол, аты? Нұргүл? Күлі. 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 Кел, ғой, күлі. Күлі, келеміз, кел, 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 кел. О, келесің, ойнайсың, патарға келесің, бұған еш қиямет жоқ. Кел, кел, күлі, кел, кел, болса, болса. Уақыт алмай, уақыт алмай, өз екі патарға қалды, екі патарғың иелеріне берейік, сөйтіп қалған ойлар дауам еттірейік. Күлі, келеміз бе? Күлі, келі ғой. Яқшы. Бек, кеш, Наргиз бар ғой, Наргиз өзіміздің, рахмет. Наргиз енді абайлы болды, күттай бол екен. Мынау үлкен апагенде барып отыр ма, яқшы ма? Болды. Наргиз таймыз ба? Ауа. Группа Батешке. Наргиза, Құдаша. Шарапат таймыз ба? Жиыр музыканы. Әне!
шаршама тек шаршама аяқ қолың талса да жолғынып бір биік шаң шығарып ортада шаршамай шаршамай аяқ қолың талса да жолғынып бір биік шаң шығарып ортада шарабат маласы вахай вахай Жігітке күлім деп, жігіт қызды сүйресін Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талса да Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада Стоп. Болды. Мен Наргизаны аяп тоқтатып отырмын. Наргиза досым ғой. Біз біздер 36, 37-ге ұрдық біздер. Сол үшін шарапат пен ол жараса бермей қойсын. Так, менің сол қол жағымдағы шарапат құда бала қалай ойнады? Наргиза қалай ойнады? Шарапат, подарок сізге. Рахмет. Оқуларды табыс болсын, мектеп керіп, құда қаласа елге керекті азамат болғансың. Шарапатқа қол шапалақ болсын, достар. Так, ең кейінгі шартымыз... Айтайын деп тұрмын, есет қақты деп. Так, нағыз енді қазір, не дейміз, құда балам менен құдаша ойнайтын болды, яғни Юраттың інісі есет ініміз, Умиданың ажабасы Наргиза хан екеуі әзір ойнайды. Кім жақсы ойнайды, хадалы баға береміз ағайындар. Себебі ағайыншылық туысқанлық кетпейді, хақиқи өнерге, хақиқи талантқа баға береміз. Сол үшін бұл сөз жоғынан. Есет таймыз ба? Наргиз таймыз ба? Жібер музыка. Рахмет. Наргиздан кейін прямой сүремейден көріп отырып, айтып патыртып көресіз. Мен десі көп кетті ғой мынау деп. Так, сол қол жағымдағы Юраттың інісі Есет қалай ойнады? Умиданың ажапасы Наргиза қалай ойнады? Есет! Наргиза! Шоқ, тең болып тұр па екеуі? Кімнен сұрайыншы? Кім барай? Я камерасынан кейін сұрай ма? На, Қазақстаннан келген апамды сұрайыншы, қайсы жақсы ойнады? Наргиза жақсы ойнады. Ағайының болғасын, соны айтасаң осы да, ағайының болғаннан кейін. Сені да сұрайыншы, қайсы жақсы ойнады? Есет! Есет, бірге бір. Бірге бір. Ешкімге болыспай тұрған азаматтарға да сұрайды. Азаматтар қайсы жақсы ойнады? Мен көрмедім ғой. Ол көрмедім деп қана, неге қосамын онда енді? Так, қамқашпаға айтқан менің өзінің інісін айтады, мына жерде кім бар? Бәрі ағай болып кетті ғой мынлер. Розападан сұрайыншы. Көріп тұрсыз ба? Қайсы жақсы ойнады?
Қыздың жолы жеңішке қызға бере ғой. Мына екеуінің ойнағанын сіздерден басқа бір Алла одан кейін мына камераш бала көріп тұрды. Камераш баладан сұрайын. Сол кім десе соған подарком береме. Кесіп пе, өк пе кейіне анау мұна болмайды. Ал, қай шақсы ойнады? Көрмедім. Серьезно, қай шақсы ойнады? Серьезно, көрмедім. Фотограф бала, қай шақсы ойнады? Бала, бала. Бала, бала. Қандай ағылайыш тоқтап тұр. Ешкімден ам сұрамай. Музыка. Музыканың ам керек жоқ қазір. Мына пакетті алып ұсыл шықты маған беріңізші. Ұсыл спордаға әкеп беріңіз. Неге қояқ. Ортаға қоя ма. Так, екіңіз берман тұрасыз. Неге келің екіңіз. Қазір келді тұр. Келді тұр. Шуда кейін емес. Мынаға қарап тұрың, подаркіні екеуіз аласыз әзір. Мен бас деймен, басын ұстайыз. Ең деймен, ең ұстайыз. Өзің ұстың да, кімнің дейді ғой мұны. Мен кімнің ұстамайыз қой сара. Сөйтіп, подарк деген кезде, подаркін кім алып қалса, сонықы. Келістік пе, сонда хадалый болады. Наргиз тайымыз ба? Есет тайымыз ба? Бас. Бас. Ең. Бас. Бел. Ек қолап ұстайшы, ек қолап ұстан. Бас. Бұрын. Бас. Бел. Подаркі. Әлі енді ешкім көп бөлемейді. Так, бүгінгі ойында өзінің позитивтілігін көрсеткен Үмиданың ажапасы Наргиз ағаға қол шапалақ болсын достар. Бораттың қадырдан анасы негізі жа подаркінен алуға шансы бар еді, бірақ жентльменлік қылды, құдаша ала қойсын деді. Есет ініңізге де қол шапалақ болсын достар. Рахмет. Енді мына жақта музыкалық қойған болсаңыз, атларыңызды айтады, жақсы музыкаларға енді ойнап көреміз. Нәубет Сасаубетке. Кеттік. For me, come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We about to have a party, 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 party. Tonight I wanna slut, and I get more ass than a toilet seat. Shake, don't let that fire girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Don't let that fire girl pass you by. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoned, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Umidanın şensesi Murat ağabeyin aşağına bakma. Senin başka hiç kimse yok. Sürüğüme bin dara. Senin anne gibi. Dövmen anne hani. Senin gibi sevdim.
Kafeler senin ne oldu? Gücüne mi gitti? Başrol gitti. Film mi bitti? Ne oldu? Zoruma mı gitti? Gitmez benim tövbeler senin ne oldu? Gücüne mi gitti? Başrol gitti. Film mi bitti? Ne oldu? Zoruma mı gitti? Zoruma mı gitti? Kayda da tingan mengana Sin jarım sin gana Sinin baska yeşkım sok Sürüğü mengin gara Kalbimi kırdım bin defa Sakın dönme ardına Son kez geldim kapına Tüm aşkların adına Ayla silmek kim günü Sin bulmasam derdini Sosam kolum çetini Canım barak sandım ye Колесо. Peace out, A-Town.
world go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. This is back, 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 back again, Jamie's back, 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 tell a friend, friend, friend. Yes, he's back, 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 yeah, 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 Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, call the police and the fireman. I'm too hot, like a dragon, wanna retire, man. I'm too hot, say my name, you know who I am. I'm too hot, and my band bought that money, break it down. Рахмет. Ай, саламат болыңдар. Еді азымас демал боламыз ағайындары. Рахмет, рахмет. Ой, ойнаған аяқтан ұсталмасын. Тойды қыздырмаған бәрші ағайындарға, жастарға, қыз жігіттерге өз мінеттасымыз білдіреміз. Біздердің тыныш елімізге тек қана тойлар жараса да, тойларда сіздерді ағайын туысқанлардың әсіресе жастардың ойын күлкілері жарасады. Тынышымызға аспанымыздың ашылығына ешқашан көз тимесін. Ағайлар ең сыртқа шығып кету жоғынан, ілтимас, мен өз орнымызға жайғасып отырып тұрайық. Сыртқа шығып кету жоғынан. Кене мына суреттен кітті бір 2 минутқа тоқтатып тұрайық, ілтимас, өтініш. Мына жігіттерден қысынып жатырмыз. Ағайлар, суретке түсуді кітті тоқтатып тұрамыз. Суретке бір түсіп алын, енді ана екі түсіп алсын, яқсы. Сөйтіп, мен өз орнымызға жайғасып отырып аламыз. Ілтимас. Сыртқа шығып кету жоғынан. Сыртқа шығып кету жоғынан. Ағайлар, қазір осы суретке түсіп болғаннан кейін сәл тоқтатып тұрайық, суретке түсуді одан кейін давам еттіреміз. Аналардан бір алың, яқсы, аналардан бір алың. Кенен түсеміз, яқсы, кенен түсеміз, шетке шығып тұрайық. Ағайлар, міне, әмеңіздің қабағыңыз болып тұрыпты. Үмида келініміздің сәл мазасы қашыңқырап қалды. Һәм Үмида ханның азмаз біздерге де өкпегенесі болып тұрған екен, себебі тойдың басында Үмиданың папасы, бүгінгі тойымыздың главный құдасы Қуаныш ағамызды бір ятқа алымыз керек еді. Біздердің планымыз бойынша һәммеге тілек айтып болғаннан кейін ортаға шыққан шәсіл көрлер, содан кейін есейміз деп тұрып, кейін оның арасында Үмиданыңған өзінің мазасы қашып қалып, сол үшін сәл келуге қап қойды. Сол үшін ағайлер, сіздердің өтініш етеміз, ілтимас етеміз, әр шеміз орларымыздан тұрып, бір минут марқұм бүгінгі тойымыздың главный құдасы Үмиданың папасы Қуаныш байғаны бір ятқа алып өтейік. Өтініш, сәл тынышшылық сақлап. Бұл дүнияға инсан күйеулі толған ба? Бұл дүние
Dünyaga insan köylü tolganda Eh kare yendi Tuanışbay ağam bolganda Bırak ol kasında Hazır Kadir Kudamdan Şahsı isleri yadında Her bir adamdan Toy kıldım imanım geldi Toy kıldım imanım geldi Barlık dost bradarlarım geldi Sağlayıp şılağım geldi Akin şanım kelmediniz Sağan toyga aytmadıma Körünmesin toyumda sen Bundan artık kaygı barma Ey Akeşan Kaylardasın Konuşmayan ruhlar şat olsun Korunmayan kızıkların, şahsların Süperzitlerine, ahlıklarına Kalabese İlmira Kudagayımızga nesip etkey Kalgan jağında amaçlık toy boğay Şahsiyetlerde körsü bergeyimiz Rahmet ağaylar hemme Hürmet izzet körsütkeleriniz üçün Allah razı olsun barınızdan Kalgan jağında amaçlık toylar boğay Nekay Kuanç Beyganan bir yat kalıp ötüp atırmız Bir baksın kütürüp koyup atkan şıkar ağamızam Üstündeki kızlarının, perzentlerinin Kuanç'ı kününde toyunda Ayıp nasıl amay sizlerinin köylülerinizde bilgiletip aldık Bırak Есемесеген болмайды олар мынакей қуанып отқанша сол жақта тұрып енді ағайлар мағана тойымыздың басында ата-аналарымыз сіздерге айтып болғаннан кейін бүгінгі бақ тойымыздың бақ ленталарын кесуіміз керек еді сол үшін міне қыздарымыз қашан тайын тұрған құсайды юраттың жораларына бір өтінішіміз бар келін күйеулердің ұстолындағы шампанскийді ашуға бір жәрдем беріп жібересіз сөйтіп ыдыстарға салып таярлай беріңіз менің қасыма тақмақ айтатұғын лента кесетін қыздардың бәрін менің қасыма жібере қойын келін Ой, Аллаң бір келдер қашан шашларын прическілеп сұп-сұлу болып жетті бұлар деген келін, келін. Так, Русланды қолдап қуаттап тұрамыз. Руслан берді, дәстен берді, екі осын алжасын. Русланова. Русланды қолдап қуаттап тұрайық. Юраттың қадырдан жұрасын, әке шампанс келдерді ашуға шәрден беріп адық та. Рахмет, рахмет. Руслан, сіздің әмейді той болғай, сөйтіп шампан сілдір атылғай құда қалесе. Сол тойларда әмеміз құбасы болғаймыз. Еді менің қасымда бір-бірінен сұп-сұлу, бір-бірінен шырайлы балаларымыз, қыздарымыз келіп тұрды. Атың кім сенің? Айару. Айару, сенің атың кім? Нұрислам. Нұрислам, ал тақмақласы айта қой. Қандай еді, басы қандай еді? Қызасқа, сұра аны бүнгі тойыңызқа ұт басында бағапанар көп болсын, құшақ тауға бар емен қызыңызқа. Жүрім дейді әнекі. Ал енді Нұрсынамның тақнағын естейік. Көкем жүнчен бақылы болсын. Ой, жүрім дейді. Үсіп аларым қыздарымыз барып, көкесінің жүншесінің бақыты ойының бақыленталарын кесіп қайдады музыкал арасында. Нұрислам аяру қыздарымсын әкен. Асалым о, гөзалым о, кәчі қадамларың боларда бо, әйрегім о, хайықтым о. Әрке тойым, кішкен тойым, көзлерім яшлатып юрар дойым, хайотым о, юрагім о. Дүнья баскет олар. Жәнчі чико, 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 секім қадам басар, әмі кіләніп чапары, білмім қайге шашары. Енді есерікке сұрып көрсі болады осы қыздарымыз, балларымыз бұрын. Одан кейін енді менің қасыма Асқарға келсін, Асқарға келсін, Ләзет апа келсін, Илмир апа келсін. Үшеуіңіз келесіз, одан қала берсе, Илмир апа қасыңызға жаға кімді апшыға қойын? Әнісі бар емес пе еді? Кімнің? Үмиданың әнісі. Соны қасыңызға апшығын тор шегізе жақпыз. Торттан ауыз тигізе жақпыз. Әзір келін кеулеріміз ата-аналарына тортты ауыз тигізеді. Соның үшін Эльмирафа қасыңызға соғып, кімді апшығасыз. Асқарға қайықты, Асқарға ол. Асқарға мен Ләзетабаны алдырым. Асқарға Ләзетаба келін.
Перзентлериңиздин колунан торттан алыс сүйесиз. Бул мәресинди өткөрүп аткандагы максатыбыз агайлар жаштарыбыздын турмуштары торттай таттуу болсун деген жакшы ниеттер менен. Турмуш атты гүзар жолдору торттун реңинде аппак болсун деген жакшы ниеттер менен ушул мәресинди өткөрүп атырбыз. Күйөң кайда? Назида апа? Э, асарга келдиңизби? Келе коюң. Эмир апа, келиң. Келиң. Мурат, Умида, тортларды азыркы кызматта жүргөн жигиттер жардам бериши бирок өтүнүч. Келин кеүлөргө тортту кесүүгө жардам бересиз, сүйтүп ата-аналарыбызга ауыз тийгизебиз. Мына сүрөткө сүрөткө коюп турайык. Кыздар, кыздар, торт чегизе жагып коюп бизге китеп коюп турайык, ялтымас. Мамаларыбызга, папаларыбызга торт чегизип алайык, одан кийин сүйс азыр. Айыпка санамаң энди. Себеби азыр силер ыркылып каласыз келин кеүлөрдү. Аскарага Лазит апа кетип калмайсыз, Эльмира Кудагай. Мына бая биздин мындай колобуз болду ма? Төлөм көрсүңүз, бая киттей болой эт. Ага кенин таанып калдым багана сөйлөшкөнгүз. Рахмат. Азыр жаштарыбыз, келин кеүлөрүбүз тортту биргеликте кеседи, сүйтүп ата-аналарыбызга торттан ауыз тийгизебиз. Дикатыңыз менен карап турасыз. Бүгүнкү кубаныч, бүгүнкү той һәммебизге несибесин агайлар, жогусу болсун. Ошо тойга ким бир жакшы ниети менен, шын ыкласы менен тойду жакшылап өткөзөбүз деп келип аткан болсо, улар ам үйлөрүндө ушундай тойлор болгой, тойлор бундан бетер жакшы болуп өткөйү Кудай кааласа. Пайтактыбыздагы эң алдыңкы сафардагы тойканалардын бири. Ягъни номер 1 десек асыл айткан болмайбыз. Ушундай ресторанларда, ушундай тойканаларда тойумузду өткөзүп берип атканлары үчүн мынакей ата-аналарыбызга шын көңүлүбүздөн рахмат, алгыстарыбызды, миннетдарчылыгыбызды билдиребиз. Сол ушундай азыр ата-аналарыбызга торттан алыс жийебиз. Elizabeth, I am here at your beck and call. And in a little bit, I'll have you climbing the castle walls. All the king's horses and all the king's men can keep me away, keep me away. Дикатыңыз берип агартасыз агайлар, жаштарыбыз, келин кеүлөрүбүз мындай ата-аналардын алдына кие атырыпты. Азыр дүйнөдөгү эң бир таптуу тагамдардын бири торт тагамдардан алыс жийсет. Кел. Абайлап, ассен, ассен, ассен. Сел байла отур, сел байла. Бүгүн да азмас аркыл буламыз, токтор буламыз. Мурат, сиз шаңырактын ийесисиз, шаңырактын кожоюнсуз, сонун сиз биринчи баштан. Умидахан, сиз азмас аркыл турун. Мурат, кимден басасыз деп сурап отурмайбыз. Жүрөгүбүзгө, калбыбызга кулак салып, торттан ата-аналарыбызга ауыз тийгизебиз. Басталдык. Басталдык. Албетте. Албетте. Ахи жаным Аскар тауым алды, аман болсун деп атты. Көрдүңүз бе? Папасынан басып атыпты. Папасынан басып аткан көрдүңүз бе? Ава, ава дейді, көріп аматқан жасқа. Рахмет. Ана енесіне көпіне ұшатып батыр көрдіңіз бе? Рахмет, әзіл, әзіл, әлбетті. Мінекей, қайныңыз, ініңіз, мінекей, сіздің қошыңыз болды құда қаласыз. Болымызда тұрпыламыз, Юрат енді. Үмиде қан, сізден де сұрап отырмаймыз, сізде жүрегіңізге, қалыңызге құлақ салып, торттан ата-аналарымызға ауыз тигіземіз. Жәннетім, ана жаным алдымда аман болсын дейтін екен. Мамасынан басып атып көрдіңіз бе қайлер? Қошеметтеп бір тәсілденсеңіз, қошеметтеп қолдап-қолдап тұра беріңіз, ана екен. Аман болсын. Аман болсын. Үмидің орнында болғанда негіз Ләззит ападан бастайды дем. Қалған жағында тағдырың енеңнің қолында болғасын десе. Ойнамай тұрман, ойнамай тұрман. Саламат болыңдар, рахмет, ана екен. Құтты болсын, құтты болсын, ана екен, рахмет. Үмидіхан орнымызда тұрып тұрамыз енді. Абайлап, астен асықпа, асықпа, асықпа. Астаға торт мазалы мекен, Ләззит апа, Әлмейді апа, торт мазалы мекен. Әлбетте, перзентлеріміздің қолынан жегендеген әлбетте мазалы татлы болады. Енді сіздерге ұрсат, тар дайым перзентлеріңіз аузыңызға асылғай, ақ жуып, неге ақ тарап өсірген минетлеріңізді ақлағай. Болды арқайын енді тойымыздың төрінде отырып әзілдесе бірін қалған жасарменің өзіміз тауам әттіреміз әзір. Бірақ екі мама күтті сергек болып тұрғыз, қайттан шақырамыз сіздерді. Енді сіздер бір-бір сиғыраң, бір-бір сиғыраң.
Al ағайлар, 7 жасарымыз, келін кеулеріміз бір-біріне тортты ұсынайын деп адықты. Яғни юрат айтып адықты. Мен торттың ұсынды гүл боп ашылып тұрған жерде жегізіп өмірлік жолдасын ба? Гүлдей ашылып жосын дейді өмірлік жолдасын. Махамат, бір жасар. Қошамет болсын, достар. Өмейді да торттың ен мазал жерде жегізімен дейді. Әй, саламат болым. Қошамет шапалақ болсын, достар. Сіздерден жеткенсіз сұндай тойларға. Сіздерден жеткенсіз сұндай тойларға. Остин. Енді, соңды қасына қайттан барып аласыз. Қайттан барып аласыз. Сөйтіп, ләзет апа, әмбері ба қайттан мен қасына келіп кетесіз. Яғни, ағайларына қазіргі тойларда көріп аласыз. Аналарға құрмет, ізет көрсетіп, жастарымыз, келін кеулеріміз, гүл беру, гүл ұнам ету бұл дәстүрге айналып келатыпты, әлбетте әжайып дәстүр. Сол бүгінгі тойды сол дәстүрге әмелін қылған халда, қазір екі бірдей бақытты анамыз, яғни Ләззет апаны, Эльмира апаны ортамызға шақырып, перзентлерінің қолынан гүл ұнам етуін сіздердің көз алдыңызда нәтиже жаппыз. Эльмира, құдағай қайықта. Эльмира апа. Келін, келін. Ортаға келін, дәл ортаға. Жаралғансаң мені жарату үшін, дүниеға тіршілік тарату үшін, мен деп кірпік қақпай таң ату үшін дүниеға келгенсең, өзің анажан. Қыз жауанға қызық бергім келіп тұр, жеңгейлерге жүзіп бергім келіп тұр. Аналарға не бересің деп сұраса, жүрегімді үзіп бергім келіп тұр дейді. Бақытты жастарымыз, Юрат пенен Үмейда, екі бірдей бақытты анамызға гүл ұнамеді жақ. Қол шапалақлар болсын, достар. Махамат, Юрат, Үмейда, келін. Қошамет қайда, достар. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барына шүкір. Анам деп жаз төккелер аз ба, бауырқым боп шөккелер аз ба. Мехір көрмей өткелер аз ба, ана жаным барыңа шүкір. Енді есіл көсіл көсі барын. Мұрат Үмейді мамаларыңыз бірін. Мамалар ортада тұрсын. Мамалар ортада тұрсын. Сізді қошаметлі тұра берін, ағайлер. Сізді қошаметлі қолла қуатлап тұра берін. Жасарымыз, мінекен мамаларымызға гүл әнеметі бадыр. Қара. Қошамет болсын, достар, қошамет болсын. Ләззет апа, Әлмира апа, әр дайым президентіңіздің қолына осындай салғалар алып тұрғайсыз. Сіздерді құрмет, ізетке бөлей берген. Енді Әлмира құдағай айтып адықты, мен президенттеріме таярлап келген салғаларым бар еді, екі жүзіктерім бар еді, соны ұрсат берсеңіз тақсам дейді. Ұрсат береміз бе? Әлбетте, әлбетте, Әлмира құдағайдың әжайып, неге перзентлеріне таялап келген сауғаларын сіздердің көз алдыңызда тапсырамыз. Ал, неке жүзіклері? Қошаметті бұрабырек ағайындар, қошаметті бұрабырек. Неке жүзіклерін тағы барып, Эльмира апамыз перзентлеріне. Құтыл басын, құтыл басын. Қосығымның мұдда қасыде аналардың аман болым. Ләззет апа, Әлмира апа, сондай құрмет ізетке бөлініп жүре бергейсіз. Тойыңыздың басы бұғайып, құда қарасы перзентлеріңізден ақлық сүйіп, шашы тойларға ұласып кете бергей. Болды ұрсат енді сіздерге. Келін келін сіздерім орнасына барып, азмаз болатырып, аяқланыз жазып алым. Мына Үмейдіға азмаз ауқат-бауқат берің, ес әті жалмаған дейді азарлы бер бұл деген. Енді және бір ойнайық. Азмаз тойдың сәнін келдіріп, ойнайық, күрейік, негей тортларды ауыз тигіздік, ата-аналарымызға, мамаларымызға гүлді бердік, бақыт тойымыздың бақыт ендірлері кесілді. Енді ойнаймыз, кеттік. Сынаман болыңыз, және де
Kahramanımızın sazlarımız devam ettiremiz ben işi. Mimarlarımızın hürmetlerine merhamet. Lezzet babamızın ağa jengilerinin hürmetlerine merhamet. Hoca Ahmet ağamız. Jengiz Kutu yapmamızın hürmetlerine merhamet. Dostlarımız devam ettiremiz ben işi. Toy mimarların ortamızın şene de oyun zaaflarımızla. Velayet kalanız var. Merhamet. Hoca Ahmet ağamızın ümmetlerini, Jengiz Bilge ağamızın ümmetlerini de var kılar. Toy mimarlarımızın ve şişe mimarlarımızın ortamızın oyun zaaflarımızla bırak edelim. Kimse sıfır sol geçti toyda. Dedim birden anamaya. Sürmeyi deken şürükke ayla. Koda şahız maladaya. Yine çıktım ortağa karay. Ağa kuşak saya. Ey karında sesimin kalay. Ara gaya. Esimin balga dişa yemez balgıya. Kutbaşa bile yekse kelber var diya. Bağıtlı boluğuna men garantiya. Balgıya, balgıya. Esimin balga dişa yemez balgıya. Kutbaşa bile yekse kelber var. Bağıtlı boluğuna men garantiya. Balgıya, balgıya. Shut up, shut up, shut up, shut up.
I'm a rap star, game star, even to me power, even pasta. I'm Rasta, the people give me money. I'm a rap star, game star, even to me power, even pasta. I'm Rasta, the people. Мәшет ағашлады үрметлелі мархыма Есікті ұлта Алматыда келген мемалар сүрметлелі Жатар жағдайым жоқ Әндай дайым Бұлдыйым жоқ Ақ көнек кеген, көк көнек кеген Құр болағында бар Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген Қастастарында бар Ақ пакет бенен, көк пакет бенен Сапқынтарында бар Алағайым бітті сау болында Мектен 96-лардың атынан мархымат қызларымыз зағын әтіреміз. Кердер мектен 96-лардың атынан мархымат. Қабысқаны сені жайдан. Оооо!
байланган жолуктың сен кайлардан карай ойсаң таярман карамасаң ойранман ашыклар көбайланган жолуктың сен кайлардан карай ойсаң таярман карамасаң ойранман көрдүм калдым айра акыр жаннан айара туран кулан туз ири жабыскан сени жайрана көрдүм калдым айрана жаннан айара туран кулан туз ири жабыскан сени жайрана Сын Даня нахлана Мархмат Кусамыз Дома Трэмс Эльмира Фомы Сын Даня Дома Карап Курсам Сына Кашын Каттын Маңа Илтымас Дәліп Мәне Янымда Ойна Сына Карап Курсам Сына Кашын Каттын Маңа Sen ben yanım var ne var var. Jandullah'ın şakada katlanlar var mı var? Asmandaki ayım digen edin gel Güzellik boyum digen edin gel Asmandaki ayım digen edin gel Güzellik boyum digen edin gel Не будет, söyle.
bilir kıyameti. Ümidanı beş yet aylarını ümmetlere biçirlerine atan gençliğe bir yapamışsın ümmetlere basarsın. Beş yet aylarını ümmetlere basar. Gençliğe bir yapamışsın ümmetlerine. Özümde araymın, bağım dep karaymın. Şanımda menin şaulağın kızıl rauşan. Şalvarday bolan kız jazıp şüzüm balsam. Nep nesip buralgın, özümsün gülarman. Şaulağın kızıl rauşan. Kalardan bulan köz jazıp jüzümde alsam. Özümde araylım, bağım dep karaymın. Şanımdı menin şaulağın kızıl rauşan. Kalardan bulan köz jazıp jüzümde alsam. Nep nesip buralgın, özümsün gülarman. Yunat'ın şeysesi biriz Şınar aydınlatlarla var kulak pulsağımızda ömetremiz. Yurattın işin sizi biriniz, Şınar Aydın atlanan basanız. Şavutan dağın baladay, şalın dağın janaray. Şürekimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir burulup karamay, mınkı bulup baraday. Ertten sügün jürekten ovalay, ovalay, ovalay. Şaudan dağın baladay, şalın dağın janaray. Şürekimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir burulup karamay, mınkı bulup baraday. Ertten sügün jürekten ovalay, ovalay, ovalay. Bugün benim gönül küyüm tamaşa. Tör boyuna senin diyin jarasa. Kel karındas kel bileyik onaşa. Tamaşa. Bugün benim gönül küyüm tamaşa. Tör boyuna senin diyin jarasa. Kel karındas kel bileyik onaşa. Yoratın şezesi veririz Şınar Aydın atlarla marka var. Tamaşa, bugün benim konuyu duyum tamaşa. Tor boyuna senin bin jarasa. Kel varımdas kel bileyim bandaşa. Tamaşa, bugün benim konuyu duyum tamaşa. Tor boyuna senin bin jarasa. Kel karımdas kel bileyim onaşa. Bugün benim gönül küyüm ey tamaşa. Yunatçım her şey şeyse şafalarını hürmetlerle var Kıvat Celis Şınar Aydı hürmetlerle var Kıvat. Şarşamay şarşamay ayak kolum dansaday. Şulkunup bir beyleyip şan çıkar. Şeyse şafalarını hürmetlerle Celis Şınar Aydı hürmetlerle. Sulu kızlar kaydasın şüreksine arzaday. Altınca hutta ağayın koldarına karşamay. Şürekiniz mendese karap durmay endese. Bileğinizdir şarşamay, bileğinizdir şarşamay. Şarşama tek şarşama ayak kolum tansada. Şulkunup bir bileyik şan çıkarıp ortada. Şarşamay şarşamay ayak kolum tansada. Şulkunup bir bileyik şan çıkarıp ortada.
Kazakhstan şehzesi kanat Işıldız Zümrüt'le marhamat Kazakhstan'dan kanat Işıldız Zümrüt'le Kulabesi Asgar ağamızın başası Uzak ağamızın kıymetle marhamat Kazalgaydın kizler ay dedim Sulu kızlar kaydasın sol bayrağı Sen bir çaylı estelik bal koyana Kaydı oralma şahtaray Sürüp bulup çatkan ay Tehti gezdir kaydasın sol bayrağı Bal sesimdir sürüptü var koyana Kaydanan basaktır ay Kaydı oralma sattin ay Sen sol bayağı Sen bir çaylı yestilik bal koyana Kayda oralı şahtar ay Sürüp dolap jatkan ay Tatlı gezdir kaydasın sol bayağı Bal sesimdir sürüp de var koyana Kayda bamba sattir ay Kayda oralma sattin ay Ben şey dayılandım hürmetleyle marhamat dostlarımız devam ettiremiz marhamat Ben şey dayılandım hürmetleyle marhamat Yüklerinin ağırım yen Asgar ağamızın başarsın uzak ağamızın hürmetleyle 90 aşı jıldarı Gitarasın kolalı Her bir jüdenge salgan Osu ben yeste kalgan Сыбран есте қалған Тер-тер-тер-тер-та Көңі тірмейді Он сез бен жарма бес қайтып келмейді Тер-тер-тер-та Көңі тірмейді Он сез бен жарма бес қайтып келмейді Metele kulabesi Aygerim'den atlarla olsan uzağa metremiz Her şey şehirlerinin kırmetleriyle var kulak Zamir Gülnara Aygerim'den atlarla Canım makam darasın Korup sizim kalasın Dene bedim özüne Gözlerimin karası Olmaz eken kadirlim Sezimimde tabasın Emdeytin sen de bülürsem Çürüdümün jarasın Aya göz kayda barasın Aya gözüm kadirlim Ağ yüzümde sağındım Bol jalganda men senin Aynımaydın bağımdım Canarından aynaldım Ben özüm deyladım Aya gözüm kadirlim Ağ yüzümde sağındım Жалғанда мен сенің айнымайдың бағыңын Жанарыңнан айналдым әл өзіңдей бағыңын Әл өзіңдей бағыңын Hay rahmet ağaylar. Yine azmaz demal balın uzak bayağı. Hay rahmet sizlerge. Mineki bacası asgırağın kızdırma adırttı. Kazakistan'dan gelgen mimarlarda hürmet izzet kürsetip adırttı. Mineki rahmet emmeğinizge. Şeyh asıp oturup olamız oranlamızga yendi. Şeyh asıp oturup olamız. Ağaylar yendi. Jasıl Güller'den tapsırma bolıp adırttı. Ağaylar bar kezde, tört göz, tümül kezde. Kelin kevilerden atanalarına, ağay tuzkallarına degen rahmet alıslarını eskimizge tuttu deydi. Odan kiyen келін кеу валисына мінекей біргелікті тамашылауымыз керек себеп мінекей мақпал шоу группасының әжайып көзден қыздар тайын түртті әзір келін кеулеріміз қайықта кен сәлепа келін кеулер қайда келін кеулердің бір тілегін есіп аламыз
Сөйтіп, бұлардың валисын тамашылаймыз бір келді, құда қалесе. Сол жасар тойының дәсүріне бұла, тілек айтып болғаннан кейін, валис кетсу бұл дәсүрге өйленіп кеткен нәрсе білесі сәмеңіз. Бұл келін күйудің валисінде жайып қылып өткізу мақсетінде, Мекей Мақпалшау құрпасының жайып көзал қызлары, мекей қарындасыларымыз тайын тұрпты. Бірақ бірінші жасарымыздың, келін кеулеріміздің ата-анасына, ағайын туысқанларына деген рахмет алғысыларын есіміз керек. Әзілер, сілердің ұқсатларыңыз бенен, сілердің қол шыбалақларыңыздың астында бүгінгі бақыты кешеміздің бақыты елері, қозғал келін кеулеріміз, Юрат бенен Үмиданы микрофон алдына мұрат етеміз. Мархаба! Құлдашысы екі ақыл сыңсы пәрін тарасады, бұл дүниеде әмі нәрсе өз жүпті менен жарасады дейді әзіздері. Сол айтқанда бір-біріне жарасып бұлған бақты жүптілігіміз, Юрат бенен Үмидаға және бір мәртебе қол шапалақлар болсын достар. Саламат олар. Ел қуанған күнде кетіп қайғығам, бақтымызға жанды мәңгі нұрлышам. Құсы сәне есімде сақланар мұдам, кел қонағым Мархамат Дәсүрханыма, достар қош кепсіздер, бақыт тоймады құрылбаттан жан шыңыратың иесі, Юраттың ата-анасына, ағай тұзқаларына, жұраш отастарына деген рахмет алғысыларын естеміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметлі қонақлар, ағай тұзқалар, әмеңізге рахмет. Көп-көп құсы дәрежеге жеткерген әке шешеме мұнда мұн рахметлерімді алғысыларымды айтамын. Әмме қонақларға рахмет. Рахмет. Қошемет қайда? Шапалақ қайда? Саламатты оңлар. Әммеңізге рахмет деп адырты. Енді жоғарда айтқанымыздай, пайтақтымыздағы Қарылпақстан республикасындағы неке алдыңғы сақлардағы ресторанлардың бірі Сұлтан Сарай тойқынасының ішін өзінің ақ лыпаслары мен шырайына шырай көркіне көр қостырған бүгінгі кешеміздің марикасы супер келіншек Үмиде ханымның тілектілерін естеміз. Мархаба. Ассаламу алейкум, тойға келген қонақлар. Әмеңізге көптен көп рахмет айтаман. Осындай күнге жеткерген анама, туған туысқанларыма, ата-енеме көп-көп рахмет. Сіздердің үйлеріңізге барсақ та той деп барғаймыз. Бағанағы болған жағдай үшін сіздерден кешірім сұрайман. Рахмет әмеңізге. Рахмет. Үмиде өкпелеп атып, неге дұрыстап шапалақ ұрмайды деп сілерді. Мына Юратам сілерге өкпелеп атып сәлепіп, неге менің шапалақ ұрмайды деп. Өз кезегінде Юрат Үмиде сотовда қызмет етіп отқан сәзінде күйінді жігіттердің атынан, сілердің тойыңызды естелікке қалдырып отырған мына оператор жігіттер, Караван Синема студиясы шығар ал жазбасам, иә сол жігіт оператор жігіттердің атынан сілерге бақыт тілейміз. Алланың нұры жаусын, Асқар ағаның, Ләззат апаның етеклерін ақлық шаулықларға толтырып, үлкен шаңырақ болып жетілсеңіз Құда қаласа. Юратжан, 12 баланың әкесі болғайсаң, 120 баланың атасы болғайсаң, 1200 баланың бабасы болып, миллион-миллион әулядларын Юрат деген менің бабам болған деп сіз есіңізге Құда қаласа. Енді сіздерді жаса тойының дәстүріне бола, келін кеуі вәсіне мұрат етеміз. Юратжан, өз жұмысты қолға алып ортаға шығасыз. Мақпалшау группасының қозғал қыздары сілердің вальсіңізді бұдынан бетер көркімлігі үлес қосады. Мархаба, келін кеуі вальсі. Асқар ағамен ләзетіп ойнайды. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up. Darling, just kiss me slow.
favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Sen kusur atkaşasamız olmak dilemi jenede Toyfunamızı sasarımız son Dremiz başası Korku atlarına markam atkaşasamız Tamam Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long. Where only fools go. I shook the angel and you. Başası korku attım ümitlerine markam. Ben şimdi yalanımızı ortamızda. Bu insanlarımız ne var? Jansar var, kursağımız var, ne var? Kulak, sen şimdi yollarınızı bekleyin. Еще раз всем всем друзьям, кинувшие от вас. С вами я Диджей. Başlasın Van Hattı milletleriyle bak bak. Altın altın, min altın kızlar altın. Altın altın, min altın kızlar altın. İyi min, ters gittisin abi. Başlasın Van Hattı milletleriyle bak bak. Koşin. В аккурате, билдинг зрежь, в аппарате Едут быстрые, тем кайты, денег много и всех платы Мен нархать, кыздар нархать, мен греч пай на халате Я версачи, стал богаче, едем в туплы быстро под пачами Билдинг залетает танцпул, мальчики рядом только газбул Здесь красивые девчонки каратбул, мы кидаем их день на стул Кыздар на ракете, болтар на ракете, и мин на ракете Bye.
amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza en cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza en cela. Romale a simpala, o matela noche samba. La música suena, la noche de cristales, belleza en cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza en cela. Romale a simpala, o mate la noche samba. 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 Celebrate together.
Toca, toca, toca.
Soyuklarımızdan şımarklaşık olsamız var bu her şey. İmalarımızın ümmetlerinin sultan saray yaptığı sıra sen sana tanı bak ama. En sonu şımarklaşık olsun adımız. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Rahmet, selamlar buna sanın sınırın tarafından sana masasdan şımaklayımın sonrasında kelin köylerimizin kanlı şemsansan mektubu almasan sonra şemsansanımızın kelin köylerimizin şemsanlarımız. Sıyanın musimetlerimizin Sultan Saray adının sıraysan sorulusunun tarafından alın sazı sabitlemiş şımaklayımız. Gelin soyalardan şahsiyetlerini kırsızken ki Boştal Salaman Boğundunuz. Gelin köylerimizde şahsiyetlerimiz.